Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima lafkhoer nae, yufma lafkhoer nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganq myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae-awr, maqpyeuf haw-eu miqluiq tae-ir juq-eu, hawmaeq dzawq-awr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf muiq-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui maqjawr nar, aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Nuima lafkhoer-anr nae, yufma lafkhoer-anr nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq-aer juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganq myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae-awr, maqpyeuf haw-eu miqluiq tae-ir juq-eu, hawmaeq dzawq-awr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf-awr muiq-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui maqjawr nar, aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Ngar Yeqsur Kali ma laer aer-awr, janrziq taq-eu nuima pyav-ir paq-aer, paqkuv-anr nyaef-anr khaeq-eu khav-eu khoernar, nuima dawqgaq ghae-ir-awr, arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq guiqlanq shar-eu garkawv mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu garkawv taqnoeq laeq. Tsawrhaq myaqni yawqhar yawqha dawqpae taq-awr, yawqha aqjeq geufmawf-eu nya laer taef-aer noeqtsov taq-awr shar-eu mae. Aqdir sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq-a laer yawmuiq paq-aer yawduq duq laer povduq-awr nae taef-aer tanqshar-eu mae. Guiqlanq shar ngae, yawqha geufmawf-eu jeq navmaqtser, Miqyaer geufmawf-eu aqjeq nga laer povduq-eu huiqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr aqmyanluf guiqlanq shar laer maeqnaeq laf-euq mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 17, yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, aqmyanluf laqkhaq caer, aqmyanluf guiqlanq shar-awr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer janr-eu jeq-aq, aqdui-euq gharduq Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu yanr janr-eu lof-aer taef-aer maqngeurni shar-awq. Miqyaer-aq, nuima-anr nuijan-anr haw-eu, nawr nuima taqgar khawf haw-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu tsawrhaq shaq-eu aryamq guiqlanq shar-eu, aqdir sheuqghae-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq nuinoeq aqjox-aer jav-eu nga laer siqduq-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yashar-eu mae. Yeqsur Geqseqmaqnir yarkmr-anr guiqlanq shar-ir ngae, Yeqsur aqyawf khanqlanr duidui-eu mae. Ghaenya lawnmr-aq, aqyawf aqcawq nae maqbi tafsaef mawf-a. Aqyawf nuima lafkhoer shaqyanq mr duidui-eu mirnae, yawbae navmaqtser guiqlanq shar duidui-eu mae. Aqyawf-euq kuqpyur siqsiq kmr lof-aer pyeuf-ir-awr, mirtsaq-anr yoerka luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqyawf geufmawf-eu lof-aer taef-aer maqngeurni, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer taef-aer geufma laer nuicaev anr-awr guiqlanq shar-eu mae. Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 27, 28, yawhuiq 12 yawnyir 27, 28 lafkhoer hawsher. Yeqsur aer-eu, Nymq-mr ngaq-euq nuima lafkhoer yawr noeqshaq nya. Ngar aqjox-aer ya aer-eu, Aqda-or, aryamq heu-anr ngar yabuq-ir ni kadov naeqlaf laer ya aer-eu lor. Maqngeur. Ngar-aq, aryamq heu-euq gharduq oe-euq ma. Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr bi taqhuiq bi taqmanr lawr laer aer-eu mae. Khoernar, mq-anr nae tersar manrdov le-awr aer-eu, Ngaq-euq tsawrmyanr-anr ngar bi taqhuiq bi taqmanr ghaq-eu ma. Aqkar tiqpov khawf parbi taqhuiq parbi taqmanr ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, aqjox-aer shar-eu tsaq nga laer sharnoeq sharsawr-awr nae taef-aer shar-eu mae. Aqcawq lawnmr-aq, Miqyaer aqjox-aer noeq-eu nga laer maqnoeq keuvni, yawqha aqjeq geufmawf-eu nya laer taef-aer sharnoeq-awr shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr gaq-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur mr maeqnaeq laf-eu gar dzawgeuf-awr nae taef-aer mr kar-eu. Nyiq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu tsawrhaq guiqlanq shar-eu sharjaw taq-euq mirnae taef-aer shar-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr cawqcawq ghoer taq-euq mirnae shar-eu jeq pyeuf mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq guiqlanq shar-eu-aq, yanr janr-eu lof-aer sharjaw taq-euq dawq ngaeqpov ngaeqlav lav-eu taef-aer maqngeur-a. Miqyaer naeq-aer gardanr coeq-eu jeq dovlar paq-aer dawq ja ja ur-awr, ghoer-awr gaq-euq lafkhoer ja ur ja sawr-eu tiqjeq pyeuf mae. Narhaq muiq-eu dawq nuinoeq uqdu nae yanrjanr lof-aer maqshar mawf gar shar-eu mirnae ca-eu taefmae. Shar-eu baoq maqanr-a. Aqdir guiqlanq shar-eu-aq, nuinoeq hawr-eu khaqmae-anr nae taef-aer shar-eu maqngeur-a. Nuima-anr nae nuijan hawr-eu nuigaq lafkhoer nae yabi dovlar-eu mae. Ghawqmya pov guiqlanq shar-eu aryamq maqlof-aer taeqgha-eu mae. Taeqgha taeqgha-aer parshar gar yawqha taef-aer bufbuf-aer tor-awr cangar dur-eu mae. Heu-aq, yawqhar yawqha-anr Miqyaer-anr jaqmyawf myawf gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar-eu naeq-aer guiqlanq sharjawr-awr sharnya-eu mae. Smr jeq tiqjeq, yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq guiqlanq sharngae, aqjeq gharduq aqmyan aqjox-aer yashar-eu nga laer tsermr-awr shar-eu mae. Tiqjeq-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq noeq maqdov ni zanqler-eu jeq yamawr ngae, teunav nav-aer maqcawq guv-ir ni keuvle taq-eu jeq-anr taef-aer maqhaw-a. Garmanr kaq gar haw-awr Miqyaer-anr haw-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, khoernar keuvle taq-euq garkawv-anr tafler-awr nae guiqlanq aqjox-aer yashar-eu tsaq nga laer, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu artiv smq tiv jav mae. Tiqtiv-aq, yawqha-euq gharduq shar-eu tiv mae. Nyiq tiv tiqtiv-aq, aqcawq-euq gharduq shar-eu tiv mae. Smq tiv tiqtiv-aq, Miqyaer-euq nuikhanr hawr-eu yawshaef khanqsaer gharduq shar-eu mae. Yawqha-euq gharduq shar-eu heu tiv-aq, yawqha yawmawf aqjeq jav-eu nya laer haw-awr nae shar-eu mae. Kalizaq myaqmyaq ni guiqlanq shar ngae, heu tiv-anr-euq taef-aer sharshar-aer jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu tiv-anr-euq shar-eu maqmuiq-eu maqngeur-a. Yawmuiq mae. Aerkhawf, heu tiv-anr-euq taef-aer shar nar, nymq-mr heugar pyeuflar luf-eu jeq taef-aer pyeuf-awr, guiqlanq saflar paw-aq, arner yaqnanq khawq ghof jaq-eu yaq lof-aer taef-aer pyeuf mae. Guiqlanq shar-eu nyiq tiv tiqtiv-aq, aqcawq-euq gharduq shar-eu artiv mae. Aerkhawf, myaqmyaq ni aqcawq gharduq yawkhav-aer maqshar-a. Aqcawq-anr yawkhav-aer maqnoeqkeuv-a. Yawqha-euq gharduq taef-aer shar-awr, yawqha gharduq taef-aer noeqkeuv-eu mae. Aqcawq-euq gharduq guiqlanq shar-eu heu tiv-aq, aqcawq-euq gharduq shar-eu mirnae, yawqha-euq gharduq taef-aer shar-eu tivnav maqtser maqgar dzaeq mae. Aerkhawf, heu tiv-anr taef-aer sharshar-aer jawrluf nar, guiqlanq saflar paw teunav nav-aer tsawrkhav khavlar-eu garma maqmawr lar-a. Guiqlanq shar-eu smq tiv tiqtiv-aq, Miqyaer-euq nuikhanr hawr-eu yawshaef khanqsaer gharduq shar-eu heu tiv-aq, guiqlanq shar-eu gar nae gordzaeq dzaeq-eu tiv pyeuf-eu mae. Heu tiv-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer mirtsaqzaq-euq gharduq nuima aqjox-aer taq-eu nga. Miqyaer-euq nuikhanr aqjox-aer huiqlar manrlar nya-eu nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqjox-aer dovlar nya-eu nga. Heudeuq sharnoeq sharsawr-eu lafkhoer, Miqyaer nuima tsaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq byanlarni shar-eu artiv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv, nyiq sanqpaq yawhuiq 3 yawnyir 6 khawr 18, yawhuiq 3 yawnyir 6 khawr 18-anr keuvni hawsher. Irsaqleqlav mirkhanq khawr-eu Mawrbav mirkhanq guirdeuv deuv-eu garkawv boftaq-euq mae. Aqyawfmaf Mawrbav mirkhanq-anr guirdeuv deuv ir-eu laer irluf ngae, jawrnan tiqjaw aerghaqni can ghae-euq nar, ircuf dawr-eu maqjav ni saqlar-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Erlirsaer jawrgar ir-awr, aqyawfmaf dawr-eu ircuf bifnaeq laf laer Miqyaer-anr Erlirsaer nae bi danqshar-euq mae. Miqyaer guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr, Erlirsaer-anr ircuf taef-aer maqngeur-eu Mawrbav tsawrhaq-anr khawf bi ghaqler ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae tiqjawr, Miqyaer-aq, aqyawfmaf geufmawf-awr shar-eu navmaqtser bif-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aerkhawf, tiqjeq dzaq-anr parhaw ngae, aqyawfmaf yawqha-euq maeqshi keuvle taq-euq yatanq puq-eu ircuf dawr-eu maqjav-eu mirnae, yawqha-euq yawmawf taef-aer shar-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aqyawfmaf guiqlanq shar-euq awqdzaeq dzaeq-eu yawqha-euq gharduq shar-eu tiv-anr-euq taef-aer shar-eu mae. Aqyawfmaf guiqlanq shar ngae, Mawrbav tsawrhaq-anr guirdeuv deuv ghaq-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni laer shar-euq maqngeur-a. Yawqha maqya shirni, ircuf yadawr ni, ircuf gharduq taef-aer guiqlanq shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq guiqlanq shar ngae, yawqha-euq gharduq taef-aer maqshar noeq ni guiqlanq shar nya-eu mae. Kalizaq myaqmyaq ni guiqlanq shar ngae, yawqha-euq gharduq taef-aer shar-eu mae. Kalizaq myaqmyaq ni guiqlanq shar-eu garkawv-anr tser mr haw ngae, yawqha dzaq-eu dawr-eu dm-eu ghaq-euq, yawqha yawdaef daef dzaq-eu gharduq hawr-eu, yawqha yawmuiq jawrshar dovdov-aer jawrmuiq daefmuiq ni gharduq hawr-eu, yawqha guiqlanq yani taef-aer shar-eu yawmyaq nga. Teu-euq gharduq guiqlanq shar-eu maqmuiq-eu laer maqngeur-a. Yawmuiq mae. Aerkhawf, teu tiv-anr taef-aer jawr-awr, teu-euq gharduq taef-aer shar-eu-aq, guiqlanq saflar paw-aq, arner yaqnanq lofni taef mae. Tsawrkhav maqkhav lar nya-a. Yaqnanq aqcoer dawryaq pyeuf-eu lof-aer, guiqlanq saflar paw aqcoer dawryaq pyeuf-eu mae. Aqdui geufmawf-eu lof-aer shar ngae, Miqyaer maqbyaerdzae naeqlaf-a. Aerkhawf, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer shar nar, ngar dzaeq Miqyaer-euq guiqlanq arnavni parya dzaeqpaq nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq guiqlanq shar ngae, tsawrhaq narhaq muiqni maqngeur-eu, Miqyaer-anr tsofcaf-awr shar-eu mae. Miqyaer narhaq mawf-eu baoq anr-eu guiqlanq shardawq-aq, dawq ngaeqmuiq-awr ngaeqtsaq ngaeqmuiq-eu gar aer-eu maqngeur-a. Guiqlanq shar-eu dawq khoer Miqyaer naeq-aer tsofcaf-awr shar-eu dawq, nuima-anr nae dovle-eu guiqlanq shardawq-anr Miqyaer narhaq mawf-eu baoq anr-eu guiqlanq shardawq pyeuf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 18 yawnyir 1 hawr 14, yawhuiq 18 yawnyir 1 hawr 14 lafkhoer hawsher. Aqyawfmaf nuima maqcawv-aer aqmyanluf guiqlanq sharni, Yeqsur yawjeq majeq dawq heudawq-anr nae maeqnaeq-euq mae. Meuq tiq meuq lafkhoer yarkhaq dar-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr maqguv, tsawrhaq-anr yawzeu maqbaw-eu tiq ghaq mae. Meuq khoermeuq-anr miqcoeq miqma tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf yarkhaq dar-eu ghaq jawrgar tiqkhaeq maqtaq ni le le-aer, ngaq-anr jaghaq mawf-eu paw jawr-eu ghaq ngaq-anr mrlaeq laf gar yawtsaq yawdawr dawr-aer darcaev naeqlaf sher laer shartaer taeqluf-eu mae. Yarkhaq dar-eu khoerghaq maqdar naeqni tiqcoeq tiqlaw jawr-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq nuima lafkhoer heulof-aer noeq-eu mae. Ngar-aq, Miqyaer-anr maqguv-eu uqtaf, tsawrhaq-anr yawzeu maqbaw-eu tiq ghaq pyeuf-eu khawf, miqcoeq miqma heughaq ngaq-anr lavbanq largha-eu mirnae, ngar aqyawf-anr yawtsaq yawdawr dawr-aer darcaev naeq ma. Khoerlof-aer maqjanr tsaqnaeq khoerkeuvni, aqyawf larlar-aer lavbanq lar gar daef-aer daeflar-euq mir-a laer noeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, maqshuir maqdawr yarkhaq dar-eu khoerghaq, Miqyaer-anr maqguv, tsawrhaq-anr yawzeu maqbaw ni yawdaef daef-eu khawf, miqcoeq miqma tiq ghaq yarkhaq dartsaq naeqlaf laer sar gha ler ngae, aqjox-aer janrnaeq-eu nga. Miqyaer ngar dzaeq aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq uqcif nan'ghanr maqaer, aqyawf-anr sar ngae, yawtsaq yawdawr dawr-aer aqyawf maf-eu gharduq maqjanr naeq-a lor. Aqyawf dawqdawq-aer jawr taef-a lor. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqyawf-anr kharshar-eu tsawrhaq-anr aqyawf yawtsaq yawdawr jeq yawkawr-aer janrnaeq taef-a. Yawqhar yawqha yawtsaq yawdawr ma laer sawr-awr, aqcawq-anr taqnyir-eu tsawrhaq deuq-anr Yeqsur yawjeq majeq dawq heudawq-anr nae maeqnaeq-eu mae. Tsawrhaq nyiq ghaq uqduq tanqnymr nymrma-anr guiqlanq sharler-eu mae. Paqliqsaer tiq ghaq kawq taf-eu tiq ghaq mae. Paqliqsaer ghaq gawqyawf yawf-awr, Miqyaer-or, ngar-aq, aqcawq lof-aer maqdur-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Kawq taf-eu teughaq myawqjaq shuirjaq-eu tsawrhaq mae. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq, aqcawq-euq miqzaq-anr banq-eu muiq-eu tsawrhaq mae. Ngar-aq, kawq taf-eu teughaq lof-aer maqdur-eu mirnae, nawq-anr jaceuq ma. Ngar-aq, tiqjawr lafkhoer nyiq nan maqdzaq-eu yanr tawqluf ma. Ngar kharya-euq yawqjeq yawqnavluf-eu lafkhoer tserbymr tiqbymr khawf damqluf ma laer, yawqhar yawqha aer aer-aer ciqpoeq ciqpoeq-aer guiqlanq shar-eu mae. Kawq taf-eu khoerghaq khawf, khoergar yawfluf mae. Mq-anr maqghawr leur hawshar-aer noeqshaq-eu lafkhoer uqduq gar mof taq-awr, Miqyaer-or, ngar-aq, iqbax huiqdui dui gar ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer shar-eu mae. Yeqsur aer-eu, kawq taf-eu ghaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Paqliqsaer ghaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuflar-a. Teugar dur mae. Yawqhar yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq taqnyir gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu tsawrhaq taqhuiq gar yadaq taef-a laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu daefluf-awr baqhuiq-eu Cawba huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awr, ngaq-euq kaqmae nae taq-awr nae jaceuq khawf, maqjir le coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu Nawr navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq haw nae tsofdzae ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.